Nii. YouTube. Uus sõnum. Nii. Haha, vaata seda. Eks vaatame siis. Catch up that chick by her toe. If she holler, if she holler, let her go. I just can't stay too. See on üks minu lemmikutest lugudest. Tonight. Knowing to go back right. It's in the papers, it's on the TV. Õhtuti, kui arvutisse lähen MSNis või nii Twitteris, Facebookis, siis ma panen ikka ta mussi käima ja üritan kaasa laulda. Ma tule kas teleris või enamus ajast oma lauldist räägib armastusest ja seksist. See on mu koolipäevik, et siin peal on siis Justin Bieber. Ta on väga äge, ainuke, mis mulle ei meelde on see, et siin on Lady Gaga, Michael Jackson ja Beyoncé peal. Tegelikult ma olen teda alles nüüd hakanud hiljuti fännama ja tegelikult on täiega äge ja mulle hullult meeldib ta. Seina peal on mul üle 40 plakati, ema on need kleepinud sinna, ma ei tea miks, aga väga äge on ja mul on ka 2 albumit, mis on täiega ägedad. Ja kleepse ja pilte ja koolis ma ka joonistan ja kirjutan sinna päevikusse Justin Bieber või siis mingi I love you, erinevaid asju. Ja käin Twitteris vaatamas, kas ta on mõne uue video pannud ja kui on, siis on täiega äge ja mis ta ikka muidu teeb ja noh, et siuke hästi huvitav, mulle meeldib täiega. On siuke hästi emo pilt, kus Bieber emotseb, aga mulle rämedalt meeldib, sest see on siuke varasem pilt, kus tal on siuke pikk tukk, siuke äge, aga no mulle ei meeldi siukest pika tuka vennad muidu. Selle pildi ma tegin ise, et siuke no, et kes tahab, siis ta võib selle seina peale üles panna ja mulle meeldib see pilt sellepärast, et ta sõidab rulaga ja mulle meeldivad poisid, kes oskavad sõita rulaga. Let me show you what you're missing. Paradise. Tegelikult ju on täiesti siuke andekas vend, et vaata tuleb niimoodi ja moned kõik paika ja laulab. Vaata, et ta nii noor ja et ta ju alguses ei olnud kuulus, lihtsalt mingi väikse linna poiss, et kes käis koolis, aga nüüd ta on täiega kuulus. Minu arust on siuke hästi tubli ja andekas. You seem like the type to love him, believe him. Mul on ta telefon pilte täis, kus ta on palju asja. Ja siin on mul kõik laulud temast ja näiteks siin on, kus ta laulab mingi mõttetu pasavennaga. Never say never. Et siuke hästi äge. Siis on mul veel ka laul, mis tal on kõige uuem ja mis on mu telefoni helin ja mis on minu lemmiklaul, nimi on Pray. Esimene asja, kui ma arvutis lähen kohe Twitter, et vaadata, kas ta on midagi uut teinud ja nii ja sedasi, et noh, ma mingi vahepeal 5 aega öösel töösen üles, mängin veits ruumi, aga peale seda lähen kohe Twitterisse vaatama, äkki on Justin Bieber sees ja me oleme siuksed vennad ka, et saame nagu kokku ja räägime juttu, et mis nagu toimub ja nii edasi, et mõned eestlased ikkagi on, kes nagu on ägedad, aga samas on ka võõraid. Sa oled ka ise püüdnud temaga ühendust võtta, kuidas? MSN-i kaudu, et ma kirjutasin talle Twitteris, et palju õnne ja siis ta vastas mulle samamoodi, et aitäh ja palju õnne sullegi ja no ma muidugi ei teadnud, mida see tähendab, aga nüüd ma tean, emmelt küsisin, no nüüd see on nagu täiega äge ja Facebookis ta pani mulle ka pilli peale like'i nagu
ime. No, ma proovin ise ka võimalikult tema mood olla, et noh, ta laulud on ikkagi kõige paremad ja ainult neid ma kuulangi, tegelikult ei kuulanud ei, ma olen võimalikult palju riik tema järgi vaadanud, sest see on täiega äge ja olen ka juuksuris käinud ja on öeldud, et no enam-vähem tuleb ja no minu arust tuleb hästi välja ja oleme sarnast küll. Ta on hästi ilus ja oskab rämedalt laulda. Ja minu arust kõigidele poistele peaks meeldima sellised ilusad tüdrukud vaata, aga mis veel nagu? Mis sulle tema välimuse juures siis nii väga meeldib? Kõige parem on ikkagi tema soeng, tema hääl, tema Kas sa tahaksid endale ka sellist poissõpra nagu tema on? Jaa. Siin räägib Justin Bieber, kuidas ta oma Selena Gomesiga koos voodisteki all oli, kuidas nad hakkama said, kas neil oli seda või olnud ka nagu skandaal, aga no ütleme nii, et mul on neid ajakirju umbes ikkagi päris palju, mingi 775 ajakirju Justin Bieberist, enamasti eesti keeles, inglise keeles, vene keeles, saksa keeles, aga kuna me ei oska väga hästi inglise keelt ja ema oskab hästi inglise ja saksa keelt, siis tema tõlgib minule ära, no kuigi ma inglise keelt proovin ise ka ma ei saa hakkama. Ja kui mul sünnipäev tuleb, see on siis 10. märts, et see on põhimõtteliselt 10 päeva hiljem kui Justin Bieberilt. Ma loodan, et ma sünnipäevaks saan piletid Justin Bieberi kontserdile Londonis, et ta Twitterist räägib nagu sitaks palju sellest, aga ma ei tea, ajab kõvaks kohe. If she holler, let her go. She's indecisive. She can't decide. She keeps on looking from left to right. Girl, come a bit closer. Look in my eyes.